James hnen ihsin cakuat bung 4 cang 1 ihsin cang 17 tiang siarnak kan nei tlang pei. Hi khawvel thawn pawlkomnak, pakhat le pakhat nan tawh awknak le nan thawi awknak hi khuiin so a rat? Tisa nomnak nan hiarnak ihsin a ra ih cumi cu nan taksa sungah cat loin an sual aw ringring a si. Thil pakhat khat nan duh ih nan co thei fawn lo tikah mi thah khal nan ngam thlang. Nan dawt zetmi thil a um ih nan ngah thei lo ruangah nan to aw ih nan sual aw. Nan duhmi cu Pathian hnen ihsin nan dil lo ruangah nan ngah lo. Cule nan dil tik khalah nan ngah lo, ziangahtile nan thinlung a ṭha lo. Nan tisa nomnak hrangah nan dil a si. Rintlak lo milai pawl, leikhawvel thawn rualpi ṭha si cu Pathian thawn ralawknak a si ti nan thei lo maw? Zokhal leikhawvel a kawm ṭhatu cu Pathian ih ral ah a tuah aw a si. Ca Thianghlim in Pathian in kan sungih a retmi thlarau cu a duh zet ih a thik ngaingai tiah a timi hi tican nei lomi a si tiah ruat pang hlah uh. Asinain Pathian in in pekmi zaangfahnak cu cu hnakin a cak sawn a si. Ca Thianghlim in a ti bangtuk in Pathian in mi puarthau a do ih lungnemmi a zaangfah a si. Curuangah Pathian duhnak a thluntu si uh. Satan kha do uhla a tlan mei ding. Pathian pan uhla a lo pan ve ding. Nannih misual pawl, nan kut kholhfai uh. Nannih mittiter aw pawl, nan thinlung thiangter uh. Riahsia in um uh, ṭap uhla aihram uh. Nan hnihnak cu ṭahnak ah thleng uhla nan lungawinak cu riahsiatnak ah thleng uh. Bawipa ih hmaiah tangdor in um uhla a lo khaisang hai ding. Khristian unau relsia hlah. Ka u le ka nau tla, nannih pakhat le pakhat relsia aw hlah uh. Khristian unau dang a soiseltu le a mawhthluktu cu daan a soiseltu le a hnongtu a si. Daan nan soisel asile daan a thluntu nan si nawn lo ih a mawhthluktu nan si sawn. Daan in petu le daan tlunah thu a ṭhen theitu cu Pathian pakhat lawng a si. Amah lawnglawng mi a rundam suak theitu le a siatsuah theitu a si. Na milaipi mawhthluk tahratin an thu ṭhentu ih na tuah awk tikah zo ka si tiin so na ruah awk? Porh aw hlah uh. Tuihsun asilole thaisun khual kan tlawng ding ih khua pakhat kan thleng ding. Cutawkah kum khat tluk kan um ding, sum kan tuah ding ih tangka tampi kan nei ding, tiah a timi pawl, ka simmi hi ngai hnik uh. Nan nunnak cu thaisun ah ziang a cang ding ti nan thei lo. Nan nunnak cu caan tawite sung a zaam ih a hlo salmi mero bangtuk a si. Curuangah Bawipa ih lungkimnak a um asile kan nung hrih ding ih cumi khami kan tuah ding, tiah ti ding sawn nan si. Asinain atu vek a si ahcun nan puarthau nan hngal ih nan porh aw ciamco. Cubangtuk porh awk cu a ṭha lomi a si. Curuangah thil ṭha tuah ding thei na cing ih a tuah lotu cu misual a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.